Kay tarde, última tarde, hermanos míos, ñuqaykupas kaypi tarikuniku por la misericordia. Kay familiallaywan, kay papanchikpa, kay talento quykuwasqankuwan, hermanos. Yo sé que paykunapas kachkan procesopi. Yo sé que papanchik huk propósito paykunawan, hermanos. Yo sé que, hermanos, mana unay watachu kaniku, poco tiempo. Yo sé que papanchikta mañani, qampas mañakuya familiaykipaq, hermanos. Amén, hermanos. Amén, takiykusunchik, makikita huqariykuy, pero sanollara kachkaspa, hermano. Makikiwan taqllakuyku. Sanollara kachkaspayki tusurispapas, dansaspapas, takiwan. Gracias, papá, Dios mío, Señor. Maynatam kuyanki churikikunata, papá, Dios mío. Maynatam kuyanki llaqtaykita, Dios mío, papá. Gracias, Espíritu Santo. Papá, yanapakuynikita necesitaniku, Padre. Hermano Jare, jovencita, señorita, mientras joven, alaba a Dios. Ay para musunki waqay, machu ay payay, para musuptiki atinkichqaya takiyta. Atinkichqaya predicayta. Mientras joven, señorita, aprovecha. Joven kaptikiqa, kuyaychallapaqmi musniki maslluqsinqa. Gracias, Padre. Gracias, muchas bendiciones para mi hermano Antonio Gracias, Cano, Dios. mi abuela, mi hermana Lidia Paitán. Saludamos, sierva del Señor de la ciudad de Huancayo, Chilca. Y a su nombre. Y a su nombre. Aleluya. Vamos, hermanos. Loayza, para mi hermanita, mi hermana Naida, gracias, que Dios le bendiga. Saludamos desde la ciudad de Huancayo, Chilca, para la ciudad de Andahuaylas. Muchas bendiciones, siervo del Señor. Grandes bendiciones, saludamos desde la ciudad de Huancayo. Muchas bendiciones, siervos del Señor. Compartan estas alabanzas para llegar a muchas vidas. Hermano Romero, muchas bendiciones, sierva del Señor. abrazo y un saludo desde la ciudad de Huancayo. Saludamos a mi hermano Víctor Gamboa desde la ciudad de Huancayo, Chilca, de la Iglesia Asamblea de Dios del Perú. Gracias, mi hermana Jenny Ishpas. Mi hermana Jenny Ishpas. Que Dios le bendiga. Muchas bendiciones para mi hermana Angela Alania. Muchas bendiciones para tu amado esposo. Saludamos desde la Iglesia Asamblea Dios del Perú de Azapampa, Chilca, Huancayo, Perú. Mi hermano Raúl Ramos, Guamán, que Dios le bendiga, mi hermano Raulito. Mi hermano Alejandro Ramos Curi. Muchas bendiciones, siervo amado. Saludamos desde la ciudad de Huancayo, Chilca. Muchas bendiciones, mamita, mi hermana Estela Salazar, mi hermano Alfredito. Por fin, hija. Gracias. Después de haber llevado mensaje cantado, Dios está contigo. Para ti también grandes saludos desde la ciudad de Huancayo, de la Iglesia Asamblea de Dios del Perú, de Azapampa, Chilca, de Augusto Beleguía. Gracias, muchas bendiciones. Mi hermano Noé Demetrio Cóndor Vilar, gracias, muchas bendiciones, siervo amado. Gózate, alégrate, levántate. A algunos les toca hoy en la tarde ir a la casa de Dios. Vaya, corre, brinca, sirve a Dios. Asamblea Dios del Perú, de Azapampa, Chilca, Huancayo. Saludamos desde la ciudad de Huancayo, Chilca, Azapampa. Mi hermana Janet Palomino Gutiérrez. Muchas bendiciones, sierva amada. Con estas alabanzas saludamos. Saludamos desde la ciudad de Huancayo, de la iglesia Asamblea Dios del Perú. Muchas bendiciones, mi hermano Laurencio Quispe, que Dios le bendiga. Palomino, saludamos, sierva del Señor, desde la ciudad de Huancayo, Chilca, Azapampa, de la iglesia Asamblea Dios del Perú, desde Huancayo, Chilca. Claro que sí, mi hermana Janet, saludos. Mi hermana Edita Fernández, desde Mayumarca. Claro que sí, no puede quedar a Mayumarca atrás. Saludamos desde la ciudad de Huancayo, mi hermana Edita Fernández, para la familia Fernández, claro que sí. Por Andahuaylas. Muy pronto vuelta. Vamos a estar en Andahuaylas. Nueva Esperanza voy a estar en enero. Gracias. Que Dios le bendiga. Ahí va a estar. Un abrazo, mis hermanos. Reino, poder y gloria. Hermana Olga Rosa Ortiz. Jessica Ramos Mi hermana Olguita, muchas gracias. Olga Rosa Cortés Arequipa, desde Mayobamba, gracias. Saludos desde el departamento de Junín, Huancayo, de la Iglesia Asamblea de Dios del Perú. Y a su nombre.